digitú déantagann ar an Chnuasach sin, tá hartar 8 íhá ar fad sa Bailiúchán sin, agus tá siad léir a fáil ar Duchas.ie. Sé tá an Duchas ná cóháirtíocht idir Chnuasach Bhéaloideas Éireann in UCD, agus an Leabharlann Dhiagáiteach in UCD, agus Fhondúireacht Bhéaloideas Éireann na Gaeilge in DCU. Rock and war, Erin Rain, and Rain Culture, Irish, Gus, Gaeltic, the O'Bunnyoff, Dukas, Sheer, Need, a Gavilis, a Doyag, Agus Tamid, a Gubber, a Slavic, a Hin.